Hello guys, welcome back to my channel. Title a hung sim u diu ahitai na. Ipi le video asung langa nalut masang uvin, chomcha thil kahin seinom in, ti chu, gel phah lou, het phah lou beh a, ginchat phah lou beh a, kalam va hon hi go va in, ti chu abul a hi, tua kalupna chung chan hon a hi khatvei hung va hin na, kakichon lut hon. Jouva chu khatvei go hung jin cha chu va hin. Akei chun, che vat le chun ipi lam va beh na hon ga kibeh le phatah ta. Adang vat lou phot le kati. Ahivanga chu go jan hi to, jan hi masa go hung hatna chun koi vat lou mala la, mun tin a va ging in na. Achi video chu kahin kap le le vat ni a hung chu. Achon chu na veu tin. Keiho gel dan a chu thengtah kisei dinga chu, hiche smart tin ho hi, jang nona kijang kha lou na. I vet le chun mo hoi hoi ding. Go va ding va lou ding jong chu ana kigel pha lou hin na. Ei gel dan a chu smart tin ho hi i khu jou phot ahile chun, ipi jong boi sam tham, hoina lou tham ti hin na. Chujongle, keiho gel dan a chu, ipi ham, lam va akilong hi, chu tabang normal tin ho, khetna ho, lam va kil ho hi kijang kahisah u hin. Asei va le chong chu hi kit lou dan hin na. Ipi ham machine a, chu lam va smart tin ho hi kitat lut thoi lou le. Machine a kisuhcha thoi le kilom in na, ti a lam va kil pa ho ania ve ti vin. Jat chom le le kilom in na. Achi a hung chu va jong hi mai thei in na, chujongle hin, asei leu hin, achi ana kikhu ho jong hin, akihong a va e ti tho vin na. Ahoi poi e, vet dinga ahoi vangin, ti ti thei a va nom e ti vin, koiman adei behseh lou di dan, ana khu nom ji lou di dan, he ho chun. Ei ti chun, smart tin hi phot le chun ipi perfect dam kiti hin. Ti chu. Ipi dinga video chi kahin sem lou ham iti ahile chun, ipi ham kei a kona, iga kichih thei diu. Va chu kadeisah jeh a chu video kahin sem in na. Ti chu. Enge. Ita, hiche insa ding i um uva hijongle chun, hitabang. Tin ho hi nadei tah uva na kichoh nom uva hijongle chun, ipi ham. Alam va na kichoh nauva chu, hiche tin ho hi ipi kil kimang ji ham, ti ho hi na, neokhat. Ana kidoh leu chun na, ana kidoh jep leu chun, ti chu keiho a kona, keiho bolkhel tabang ana bolkhel lou ding uva chu na. Ana kidoh uvin lang. Chujongle. Mi vang chun lampi a sei chu, chu tin vang hi go vang ava nom e ti jeng uvin na. Adang jong sei tam pouvin. Chuma banga chu nang choi sei ta bou e mo a. Na kikhu nom a hijongle chun hoiten kidoh chilset in lang na. Chuti hen lang hile chun abolkhel umlou din. Ipi le, video chu ana ve tau tiong. The next day. Nang hi na bi le chu la lang hi, a kichei ni chan hi. Nang hi kichei ni chan hi. A hup lou tia sung lang. A sung lang hup lou va. Lai chan ngan. Lai chu ei te poi. Fe, phone chu thim kasa ani e. Sei ding jong kahe ji tapoi. Hey, ha, gu la ju ke. Ei, ta hin ku mang mang yang ei tai na. Sei be di um lou. Kei lang ka kivat lou ka va. Pe ke ke ta ku na lap dan kit de chun. Alai ta chun bi tong o. Ipi kisei a mu bon mu lou a jong. Ka mu hi la. Lai ta ka bi lou, lai ka bi. Nang ha cha hu pha lou to kilou ji chu. Jang hen. Jang hen. Jang lou chu ha ba. Ka mu rom lang khu va lou ham. Mun ni lou ham. Va a bang yan. A ba lou lai tiam ta lou di ha jo le. A bo a nai hung pa tin a la. Tui kai ang swimming kit a. Gong chu kai. Tui nei lou ta chu. Ta. Chilang sai hi sim dia. Ata. Vio. Lang sai hi. Tia hi ka chop deu hi. Ajin tu ka kichen khu tu ka half pant nin la pe in tin. Half pant kan la pe di. A half pant jong chu hoilai a koi kit ta. My only sunshine, you make. No tung o. Jin ka kichen a kibung thei po.